Makan. Tapi ini bukan nasi goreng. Ini adalah bumbu sapi. Orang sudah kita makan. Kita makan. Nah. Ini dagingnya. Sisa satu. Sumpah ini enak banget ya kakiku. Enak banget. Tuh apalagi dagingnya. Enak banget ya. Enak banget. Dulu kalau mau. Ya udah kalau nggak mau. Mau minum. Maaf guys, tadi aku refleks. Ya guys, aku mau minum dulu. Bye bye.